Azul akk fell-awen. Donc, ad nɛeddi kra n lexbarat, isallen. Isallen i ɣ-d-iwwḍen akk ass-agi. Bon, llant leḥwayeǧ teslam-tent akk, teẓramt-tent akk. Ad nebdu s Lwennas Ḥemzi, ɛend Ǧamal Zayem, Sufyan Babasi, umbeɛd Buɛziz Ayt Cebbib, Belɛid Ɛmer Xuǧa, Busɛed Becca, ur nettu ara Lhadi, Qader Ɛebdeslam, Cemli Lunis, Ḥemmu Bumdin, atan il est placé en garde à vue di la gendarmerie n Buhinun. Rnu-yas Nurdin Ayt Ḥemmuda, irefden iḍelli, asmi yekfa la conférence-ines di Tici. D'après les sources qui ne sont pas vraiment fiables, ay qqaren, ugad i t-yewwin, ruḥen direct di Alger. Akka tura, ay qqaren, normalement, il est à Alger. Wwin-t direct. Ur neẓri ara acuɣer, justement, ugaden iḥeḍren, neɣ ugaden i t-id-iɛerḍen à la conférence, ayen ur ttruḥun ara ar lkumisarya, ad ẓren anda yella wergaz-agi. Voilà, nekkini ad sen-d-iniɣ, normalement, vous avez pris la responsabilité, vous l'avez invité, vous l'avez reçu, ḥuddu ḥennu fell-awen, aɛṭikum ṣṣaḥa, lameɛna après, il faut quand même chercher après lui. Mačči yeččur-awen-id la salle, umbeɛd ad t-tḍeggrem kan akka. Nekkini, donc, les responsables i t-id-yewwin ar dinna, ma c'est un coup i s-xedmen diɣen, c'est encore grave. Les responsables akk i yellan dinna, ayen ur d-nṭiqen ara, ur d-xdimen ara, ur d-nudan ara ɣef mmi-s n Ɛmiruc, ɣef Nurdin Ayt Ḥemmuda. Ayen ur ttaken ara lexbar, ayen ur ruḥen ara ar lkumisarya, ad ẓren anda yella, au moins anda yella. Donc, mmi-s n Ɛmiruc, aql-aɣ dagi kan i neẓra pour l'instant. Alors, yella Lḥusin Ɛezzam, diɣ kif kif, il a été convoqué. Xuḍir agrawliw, teẓram akk belli yettwaṭṭef, waqila atan di Wehran i d-nnan. Yettwaṭṭef di Wehran, donc atan di Wehran. Donc, ad nuɣal ar Buɛziz Ayt Cebbib akked Ɛmer Xuǧa, la comparution-nsen immédiate, Draɛ Lmizan, s-iniɣ Xaled Tazaɣart, aḥuddu aḥunnu fell-ak, atan dinna sur place, di tribunal, netta i d-yewwin lexbar-agi. S-iniɣ tanemmirt-ik. Donc, bɣiɣ diɣen takit ad d-iniɣ belli teẓram akk la JSK ad telɛeb di 5 juillet. Atan Beɛbeɛ TV, ma terram ddehn-nwen, asmi teɣli ar lqaɛa, yiwen ur tt-id-yettader ara. Tura, imi tkumaṣi terfed iman-is, c'est-à-dire, nsewwi-tt-id, ruḥen-d ad ččen. Daymi wen-nniɣ, xaṭer Saɛdi-agi, le directeur de Berbère Télévision, c'est un Algérois. Nniɣ-awen-d les Algérois-agi, ttɛassan kan anda ara ččen di JSK neɣ i tmurt taqbaylit. Nniɣ-awen-d déjà yekfa lbexsis. Nekkini ad s-iniɣ i Mass Mellal. Bon, peut-être ahat c'est pas, ur tezmireḍ ara ad ten-tqerɛeḍ di 5 juillet. Yezmer lḥal wwin-ten-id exprès, puisque Beɛbeɛ TV-agi, icebbeḥ Rebbi nekk akken i walaɣ, ils sont payés par l'État algérien. Akken walaɣ akkagi kan. Ur ẓriɣ ara d acu xeddmen, ad ttruḥun akk les joueurs, a sidi, ad sen-ttcuffun akka aqendur, bɣan ad ten-perturbin. Nekni, a Berbère TV, a Beɛbeɛ TV, on crie pas joie avant victoire. On ne crie pas joie avant victoire. Ma yella kunwi tebɣam ad tewtem abendayer, ha? Uqbel tameɣra, ruḥ wtet-tt kan deg uxxam-nwen. Nekni ass n tmeɣra ara newt abendayer. Mi nerbeḥ, ad nɛeggeḍ, mačči tura. Alamma nerbeḥ. Tura ččet-ten tranquille les joueurs la JSK. En plus, Beɛbeɛ TV, c'est la poisse de la Kabylie. Teččiḍ iṣurdiyen tmurt taqbaylit, ar ass-a n wussan ur d-tehdireḍ ara ɣef imeḥbas, ur d-tehdireḍ ara awal ɣef wayagi iḍerrun akka i tmurt taqbaylit, ay tettruḥuḍ ɣer JSK. Zeɛma, tura pour détourner notre opinion, nutni ad ttawin arrac-nneɣ ɣer lḥebs, kunwi pour détourner notre opinion, ad terrem akk lemxax lɣaci ar JSK, anfet-as i JSK tranquille. JSK ad tt-nwali ass n lḥedd ma ad telɛeb, c'est tout. Laissez la JSK tranquille. Wagi, Beɛbeɛ TV-agi i d-igren iman-is. Voilà. Ur ilaq ara nettut belli aṭas i inudan la division ur ten-wwin ara lḥebs. Xaṭer tura wigaz n dafen la division du peuple algérien. La division du peuple algérien, texdem-itt Naɛima Salti, ixdem-itt Ziṭuṭ, ixdem-itt Amir DZ, ixdem-itt Ben Grina, ixdem-itt Xettal, ixdem-itt Ben Sdira, ixdem-itt Cakib Xellil, ixdem-itt Nezzar, ixdem-itt Butefliqa. Wigi i ixedmen, ma tebɣam ad ten-tawim ar lḥebs, d wigi d imezwura. Wigi d imezwura bɣan ad séparin tamurt n Lezzayer. Nekni, on a dit oui, avec plaisir. D nutni i ɣ-d-ireggmen. Ruḥet kan, kmasit kan, tixret ur fiḥel ma nruḥ akk ar 2001 neɣ ar 80, acu txedmem neɣ acu xedmem axeṣṣar deg-neɣ, maɛlic. Ussan-agi kan, melmi kan nejmaɛen di Mustaganem, opération zéro kabyle. Iɛerbuben iṭeḥḥanen, opération zéro kabyle, tesɛam 15 colonels kunwi. Iṛumyen d nekni i wen-ten-issufɣen. Ah, Iṭerkiyen d nekni i wen-ten-issufɣen. Les Roumains d nekni i wen-ten-issufɣen. Ah, rnu-yas akk wid iɛeddan, nekni akk i ten-issufɣen. La quatrième puissance, ucaylellah n Fransa, d nekni i tt-issufɣen. Ass-agi opération zéro kabyle. C'est-à-dire, toujours nekni, ad tt-id-nesseww, kenwi ad tt-teččem. Aba tura dayen nfaq. Afaqu. A tura faqu. On est des Kabyles, on est fiers. Donc, ad wteɣ kan s leqseḥ ɣef Leqbayel yeggugin ad d-mbiwlen, ad d-kiwlen, neɣ amek i qqaren akken s teqbaylit, ad d-nekwalen, ad d-llin allen-nsen, ad walin anda tteddun. De toute façon, kra n win llan d aqbayli, tettraǧu tiyita tameqqraḥant, a les colons-agi ad ken-iḥekmen akka. Ma tiliḍ deg uxxam-ik, tu reçois une convocation s taɛrabt, ḥṣu belli tettwaḥekmeḍ. Ma tiliḍ deg uxxam-ik, livret de famille-inek s taɛrabt, rnu-yas taktabt n Leqran s d-usum s taɛrabt, ḥṣu belli tettwaḥekmeḍ. Mačči kan tettwaḥekmeḍ, tettwarekḍeḍ. Parce que rnan-ak-d ula la religion-nsen. Kečč ulac acu tesɛiḍ tura. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.